Mwadzuka bwanji, mwadzuka bwanji amalawi anzanga kwina kulikonse kumene muli. Cliff Chinyama. Ya, patatenga 3 to 4 days nsanatuluse video. Ya, dzana linali kumwambo wa Mulhako wa Alomwe. Ndafika lero mzinda wa Lilongwe. Mwambo okoma kwambiri. Mwambo opereka chidwi. Mwambo wachikhalidwe omwe ndithu ukumatha kukoka mitundu yonse ya Amalawi, kukoka andale onse kuwabweretsa malo amodzi ndikulankhula Chichewa chimodzi, mwambo wopambana kwambiri. So ndikuziwa ena mwambo okoma ngati umene ujawo amafuna kuti audeserere mwa njira zina ndi kuuphatikiza mwambo uja ndi ndale. Koma to be honest, Mulhako wa Alomwe si ndi chipani, ndi zinthu ziwiri zosiyana. Umene uja ndi mwambo wachikhalidwe. Mwina anthu amene samatha kumvetsa ndi apa kuti patron wake woyambirira anali Bingu wa Mutharika, yemwenso ndi anali mtsogoleri wa chipani cha DPP, ndiye anthu amasokoneza pamene pajapo. Koma zoona zake zenizeni nzonena kuti Mulhako wa Alomwe ndi chikhalidwe, pomwe Alomwe a mitundu Alomwe amabwera pamodzi, Alomwe a zilankhulo, chifukwa Chilomwe chili mzilankhulo zosiyanasiyana, ndiye onse aja amabwera pamodzi ndikupanga liwu limodzi. Komanso kumabwera a mitundu yosiyanasiyana, Achewa, Angoni, Ayawo, yani kupanga ndithu mwa anthu onse aja kupanga kukhala malo amodzi ngati Mmalawi mmodzi. Ndiye ena apapa alowesapo ndale ndikumana te mmene khwimbi linali umene kuja gulu limene linali lili muja kwaononga kucheni boma laonongapo misonkho yake. Ayi, mwambo umene uja tanena kuti umachitika chaka ndi chaka, umakhala ndi kukonzekera kwake, and kukonzekera kwake sikumakhala kwa pompompompo. And mwambo umene ujawo unayamba kukonzekeredwa kalekale zisankho zisanatani kuti tisanaponye zachisankhozi. Kusankhidwa kwa Profesa Arthur Peter Mutharika kwapezera kale mwambo uja ukutapangidwa kale organize. Muthanso kuona period iyi, sitinganene kunena kuti misonkho ya Malawi sinapiteko. Chifukwa chani? Kuyenda kwa president kokha kuja kupezeka pamwambo pamakhala chani kuti pamakhala ndithu misonkho yapitapo, koma sikuti misonkho yapita kukapanga organize mwambo uja kuti ukhalepo wapangidwa chifukwa cha misonkho ya Malawi, no. Koma chifukwa kuti mulendo amene guest of honor anali pamenepo ndi president wa dziko, akunena kuti ayende olo mafuta amene akuyenera kugwisa aboma. Ndiye pamene kuti timvesesanepo, izizi umachitika chifukwa amene ndanena kale kunena kuti anthu amalowesa ndale, samatha kusiyanisa pakati pa Mulhako wa Alomwe ndi chipani cha DPP. Koma mukathe kumva mbiri ya Mulhako wa Alomwe, wapampando amene amakhala wa Mulhako wa Alomwe ngati wafuna kuti alowe ndale, mpando wa wapa ucheya wa Mulhako wa Alomwe amasiya kaye azikapanga za ndale zakezo, pamene mungathe kuona una kuti ndi zinthu ziwiri zotani kuti zosiyana. Chifukwa akanakhala kuti ndi zinthu zimodzi, sibwenzinso akumusiyisa kaye mpando wa uchairman wa Mulhako wa Alomwe, nkumuuza kuti sasiyani kaye muzikapanga kutiko kodi za ndale zanu. Kumusiyisa kokha kuja ndi kusiyanisa kale, koma anthu zija amaziona amazimva chinthu chimodzi, nzosiyana, ndizosiyana. Of course kuti mutha kuchuluka mutha kumasiyanisa msonkhano umene uja ndi mmene mmakhalira Mulhako wa Alomwe. masiku mzaka zambuyo. Izozo ndizoona, koma mutha kuona kuti zinthu ziwiri panaja zinalumikizana. Anthunso anali ndi chidwi kuti akaone president wawo amene wangosankhidwa kumene. Zimene chazo zinali nakonso kuthekera kokokanso gulu lachani kuti la anthu. Koma zokonzekera za mwambo zokhuzana ndi ndalama ayi, zinalipo kale and zinakhazikitsidwa, budget inakhazikitsidwa ngakhale Professor Arthur Peter Mutharika asanalowe pa mpando. Ndalama zimene zitapezedwa kale, akuziwa kuna kuti mwezi wa Okutobala tikakhala tikutani kuti tikupanga mulakho wa Alomwe, mkumano wa Alomwe. Tikuziwa enanso basi ali busy kuti Professor Arthur Peter Mutharika, ena angomakapo maore ayi malo monena kuti mulakho wa Alomwe woye, ananena DPP woye. Ena nkumafuna kumabweresapo kuti nzeru tawo tija unati ayi, ife timanena kuti akalamba, imene zine ndi bodza. Even munthu wachinyamata, Professor Arthur Peter Mutharika amalankhula pa msonkhano pafupipafupi, and imene chayi ndi slogan yache, DPP woye, DPP woye, DPP woye. Mwambo umene uja umachitika pa chaka kamodzi, ndiye ndi chinthu chona kuti iye uja ndi wandale, amalankhula zomwe zomwezo zomwe zomwe, and akuchokeranso ku kampeni amangolankhula zomwe zomwezo. Even ngakhale nyamata utha kutani kuti utha kuyiwala. Ena ana amapeza kuti ma mistake ochepa ali kumakoka nkhani, kumaona ngati kuti imeneyoyo ndiyota ndiyogwira. Ayi amwene, kutekola kulankhula olo ngati lili ine olo wina aliyense, mosatengeranso zaka, amatha kuphonyesa ndithu. Ya, koma chachikulu tikunena kuti unali mwambo opambana, mwambo osangalasa, ngakhale wapampando amene anali ondani wa mwambo umenewo wachinyamata, koma anapanga organize mwambo mwadongosolo mokoma, wina aliyense kuchoka kutani kuti akusangalala. Okhulupirira zisamba wakapezako zisamba zake, wokhulupirira kunena kuti yayi, ineyo ndikakamwa izi ndikapanga zakuti, wina aliyense ndi chikhulupiriro chake wakachipezako kuti kokoti wakachipezako kumeneko. Koma koposaposa mwambo ujawo umapangidwa pofuna kuyitana mtundu wa Amalawi pamodzi, kubwera pamodzi monga Mmalawi, chifukwa kumapezeka Achewa, kumapezeka Ayawo, kumapezeka Angoni, kuthandizirana unati ayi, Malawi iyi ndi chani kuti ndi mmodzi. Ne ena amabwera kufuna kudeserera kachikhalidwe pamene kacha, kukalowesa ndale, chifukwa chona kuti Professor Arthur Peter Mutharika ndi president amene amachoka kutcholo, ndi Mulomwe, ndiye basi angoutenga ngati kuti mwambo uja unali wa Alomwe okhoka. Ayi, unali mafumu osiyanasiyana akyunga amene anali kumeneko, mwambo wachikhalidwe. Chimodzimodzinso Achewa akapanga mwambo awo, Alomwenso amanyamukanso, achina Tchopa amanyamuka kupita kuti kokoti kwa Achewa kukakhala nawo malo amodzi. Ndi mmene zimatani kuti zimakhalira. Thank you guys, ndimakunyadirani kwambiri, mmandipanga follow, pitirizani kundikonda. Kulankhula ndidakalankhula, palibe cholesa china chilichonse. Cholakwika tizalankhula, cholondolanso tiziyenera kutani kodi kuyamikira. Koposa kuposa nkhawa ya Malawi inena ta Professor Arthur Peter Mutharika analonjeza skulu zaulere za secondary school, primary, ya wanena kale kuchokera pa 1 January skulu ziyamba kukhala zaulere. Zachimanga ndizichanena kale momveka bwino kunati chimanga chagudwa kuchokera ku Zambia. Alankhulanso zifukwa zomwe agulira chimanga ku Zambia, kunati alimi akuno anabisa chimanga chawo. Chimanga chimaoneka kunoko chovuta, mitengo imakhala yapamwamba, imakhala yapamwamba kusona kuti mdziko muno tilibe chimanga, chikusowa. Ndi president anapeza njira yokagula chimanga kuliko ku Zambia. Leronso anthu amba manong'onong'o kuti iye akagula bwanji ku Zambia. President samadziwa kuti mdziko muno muli chimanga? Chifukwa ngati chimayamba kumafika ndithu 80,000, kusonyeza kuti chimangacho chikusowa mdziko muno. Apa ndiye zangodziwika kuti anthu ena amapangisa njala mwakufuna kwawo mwadala. Thank you guys.